Hello, sopite ho. Tuni kho a hi Kechongjang kavil kit tan. Langa Chongjang chu kan zoom nai ding ahin. Lai khu ana kisa ahin, alai tah khu. Tua in khat cha um tapon. Akoma in kimu ahile khu chu hi. Ima vang kilo lo hi che. Tua hi, lai a, hilanga kimu, langa lampi a khu. Langa khu kimu khu. Langa khu kimu khu. Loujang Tek kiti mun chu ahin. Hilanga khu phat chomkhat na dinga um vai ahitai. Hui jong hat lheh jengin. Masanga chu hilanga tuikul kimu. Langa tuikul vela ana cheng u ahin, Kechongjang te. Ti hung kichon to a, hung khat lai ana cheng kit. Tua main road. Hilai hi, an chot ba phat na hi. Kechongjang te chu. Hicha a kona khu, hiche lampi hi an bel uva hung kichon. Lai lhanga hung chen le. Hitabanga hi thilsoh chu ana um ahi. Nommo lheh jeng. Asepi langa thil bol. Ipi nabol ham pi? Na phat phat na. Khatvei a kakihoupi chu nahet nalai am? Kakihoupi chu nahet. He, he, he. Na phat phat nam ta kahung vel chu. Kakipah e, Pathen in phatthei naboh hen lang. Pathen in in le lou te ho kisuchen hen lang, kidalha hen lang, la tha be in. Houin te ho jong in tundoh sah uvin tin, in te ho jong in tundoh sah kit uvin tin. Leiset chunga hin. Eiho hi mi noisea um hitau, alen alal ho ni hiti bol jong le Pathen in in tundoh kit nauvin te ti chu kakinepna le kalungmonna pen ahitai. Kin in tin. Tuna chu mi a ho hi langa hung diu phat na. Ka thil koi ho be ka sutu ngai teng le ho be hat ngai ka hung go. Na o jong soh talou pi chu la. Bu sin na na khat ni khat ni pi. O Pakai ve tan, ka themmo nau pumin nang ang sunga ka hung lut uve. Dimset tai, in khat cha um tapon. Chilo kihetup hitin ho, phalai lai. Ba kikoi ta. Ui hat val jeng a, thu kisei jong kithei lou. Lai muna hi pansa uva dan hi. Hoi. Koima cha um hi, hoi langa um vai ta. Lai hi pansa jing u dan hi. O sese hi an chang. Ani diu a kikoipi. MLA pun jan hi kathahpi tin ho chu hi. Nana phat phat u nampi. Oi boi, kadam dam nau hi Pathen lungset in. Apha e. Adang ho hoilanga che gamvai ta ong? Kahe hih be hoilang langa matha gam hi gam. Khulai liang liang hi ve lou, lou si la um pou vin tin. Hilai hi nagi jing u chu nan. Bu nakihon khom jiu ha, iti? Kalhun song uva chu haosa te ni, amaho in a kho, jingkah nilhah a, phat phat in eihonpi uva na. Thangphat kahung vaisan phat uva hi, keima ho in kaumna mun, kaumna mun uva, kakihon uva, kaneh u. In ijat tabang nagih u ham lai hi? In ni kagih u. Adang ho chu hoilanga gih uvai ta? Hiche lamlen pam tou uva kho a, aka a, ahoppi uva khosa u. Pathen lungsetna, Joujang te Lambong u le nao vin, ikithopi uva, ipanpi uva, hilai kho na um a, keiho jong kakhosah thei uva, ilungmonsah uva Pathen kathangvah ahi. Akoima chom jong hipouvin na, hilai kho jong isopi kho hi. Na kitong thil kibol ho jouse kavet soh kei a kahile, abul a kipatna, na kagal jouva kipatna, hung kigong pan ahitan, jou le nal ngansena, ahin toh tou peh uva tahi, alungthim phatlouna gao, ana toh phatlouna gao tahi, ahin molso hi, ahin, kapohnat pen chu, in le lou te ho chu, kaichim u lang, suchim u lang hijongle, kahouin beh u, Pathen kahouna bu u beh phaten, ihoipi u hilang, isuhchimpi dau le vang. Kati hi, houin kisan tai suhchimpi uva, satel sada so vang hi kapohnat pen hi. Se hi, Pathen na hesoh kei ding, musoh kei ding lai vanga, Pathen atoh pen u, abol pen u jou hem hum u lang, chai jong u le, achaina chu Pathen in midih te, mi noinung te chu ahin tundoh kit ding ahi ti kakinepna ahi. Ipu ipa in kolpot ana poh uva, chaga ana poh uva, hiche mana chu gam leiset ana choh uva, ana khosa uva, atute akhang akhang a tuni chan geiya hi gamsung kilo hija, ta, alen, alal in, jou le nal a, du a man a, lahpeh ding, chulhah ding igon u hi Pathen in gam leiset in huhpi kit uvin tin, in khosah sah kit nauvin ti, ti hi katahsan in ahi. Chu Pathen umna ana, eiho dinga. Tuhin genthei te lungleng vai in um jong leu hen, phat khat teng le. Ikanna, ilonna chu Pathen in iti suhmil ding ham? Akap te, alhase te chu Pathen in apanpi ahi ti hi kakinepna ahi. Kei jong kalung theh jin tin na. Na genthei dan u hi kahung vil ji hi chu. Hilai se khat na. Isopi ho jong kho nasa ni un nang hilai iti kagenthei da diu. Amaho in genthei lou be, lungdong lou be ka ibol u hi. Themvai mi hom hom ni ve ta. Kei Songjang te, Joujang tik mun a khosah nau mun chu hin. Chapang jong building tuition a um kan, building a um kan tan. Tua hi amaho lai hi, khosa u hi. Na ijam ta jing a le, jing le thai le, na hung na khat na ma le. Hilai nang ju ding so. Ka hung di chu. I kimuto kit diu chu. Chabi a chu ga ki om. Kho lou pi chu. Kho lou, kho lou, kho lou.